muabbet, gittik aramaa bir kısmet. Uzak erlerdä, yabancılıkta, Gagauziya, sal sän aklında. Uzak erlerdä, yabancılıkta, Gagauziya, sän aklında. Sendän taa paalı yok dünnedä, adınnan biz kalırız ayakta. Baalarında büük bereket, olsun topraanda raatlıklan selemet. Gagauziya, sän bir ana, sendän taa paalı yok, sän anna. Yaşa yıllarda, yaşa cannarda, Gagauziyam, kalma arda. Yaşa yıllarda, yaşa cannarda, Gagauziyam, kalma arda. Biz geleriz sana uzaktan, taş elderiz ürektän. Bunu annêêrız, hiç diiliz yalnız. Gagauziya, sän bir yıldız. Bunu annêêrız, hiç diiliz yalnız. Gagauziya, sän bir yıldız. Sän bak bir yıldız göklerdä, kuvedin kökleşti bizlerdä. Gagauziya, sänsin canım, Allahtan topraa adanmış vatanım. Gagauziya, sän bir ana, sendän taa paalı yok, sän anna. Yaşa yıllarda, yaşa cannarda, Gagauziyam, kalma arda. Yaşa yıllarda, yaşa cannarda, Gagauziyam, kalma arda. Gagauziya, sän bir ana, sendän taa paalı yok, sän anna. Yaşa yıllarda, yaşa cannarda, Gagauziyam, kalma arda. Yaşa yıllarda, yaşa cannarda, Gagauziyam, kalma arda. Eni gün GRT kanalında sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Büün gözäl bir konuşmamız olacek anılmış hem bilän artistlän. Gagauziyada çok yıl sıra vardı, onun sesi sţenada öter. Onun canı ısıdêr hepsimizin cannarımızı, onun sevgisi kaplêêr bütün gagauz halkını, Gagauziyayı, bütünnä gagauzluu. Neredä dä olmasın o, nereyi dä gitmesin, o herzaman söleer: bän Gagauziyadan, bän gagauzkayım. Gagauziyanın şanlı artisti Lüdmila Tukan. Sabaa hayır olsun, Lüdmila, hoş geldin Gagauziyaya. Sabaa hayır olsun, hoş buldum. Çok sevinerim, ani herzaman, nezaman da gelmeyäsin Gagauziyaya, bulêrsın vakıt, makar biraz, ama uurayasın da geläsin bizä, GRT kanalına. Çok yıl sıra vardı seninnän dostluk ederiz. Bu çok önemli bizim için. Herzaman paylaşêrsın, yazışêrsın, annadêrsın kendi yaratmaların için, kendi yaşaman için birazcık. Ne kadar sana paalı hem önemli dostluk? Bana deyni dä bu çok önemli, hem dä o bana deyni büük bir kısmet. Ani bän evä gelincä herzaman sizinnän birlikteyim, ani sizinnän buluşabilirim. Neçinki dooru sölediniz, ani herzaman bän dä isteerim sizinnän paylaşmaa. Sizinnän paylaşınca, sizin yardımınnan bütün dä Gagauziyanın yaşayannarı işiderlär hem görerlär, ne var büünkü gündä Lüda Tukanın canında. Ama benim canımda herzaman bilersiniz, ani yaşêêr gagauzluk. Büün dä bän isteerim söleyim, ani genä dä geldim sizä bölä eniliklärlän, eni neetlärlän, eni fikirlän, angılarını büün bu programada paylaşacez sizinnän. Dostluk, sordunuz bana deyni, ne o dostluk? O büük bir kısmet yaşamakta, genä dä söleyecäm. Neçinki rus dilindä boşa sölämeerlär, ani старый друг лучше новых двух друзей, da? Bu gagauz dilinä çevirincesinä bän dä söleyecäm, ani bendä var çok dostlar, angılarınnan bän büün dä lafederim, bir zorumu da, bir ii tarafını da paylaşêrım. Bu taraftan bän kısmetli insanım. Neçinki var dostlarım, angılarınnan çok yıllar geçirdik dostluu da büün dä lafederiz. Biz sizinnän dä dostuz, onuştan çok sevinerim, ani büün biz sizinnän buluştuk da paylaşacez eni-eni fikirlärlän. Lüdmila, uzaklaştın biraz bizdän, ölä deyim, ani geografiya olarak ölä, ama tabii ki söleerim, ani biz hemen dä yazışêrız, birlikteyiz. Dooru. Senin siiredicilerin, sesleyicilerin nasıl seninnän baalanêrlar, soţsetilerdä şindi var ölä kolaylık, ne kadar te bu baalantılar var, hem ne kadar onnar dayêrlar hem lääzımnı artistä? Artık 9 yıl, deyecez, bän bölä diilim ana topraamda, yaşamêêrım. Ama herzaman da gelincä burada topraamda savaşêrım ne kadar gelmää. Annadım bir, ani kilometralar, onnar hiçbir şey diil, açan senin canında var o sevgi ana topraana, sevgi evinä, sevgi varkana olêr büük haves tä herzaman gelmää da o kilometraları bölä koparmaa. Onuştan büünkü gündä neredä dä yaşama, Rusiyada mı, Türkiyada mı, bakmayarak bu kilometralara, açan insan isteer paylaşmaa kendi sıcaklıınnan, kendi sevgisinnän, bu kolaylık büünkü gündä var. Hem dä çok kısmetliyiz, ani büünkü gündä var bu soţsetilär. İnternetin yardımınnan büün bir enilik oldu mu, tam çıkarêrsın, gösterersin, senin sesleyicilerin, o insannar, yakındakı kişilerin, kim isteer senin seslemää yaratmalarını, işitmää, görmää seni. Onnarda bölä kolaylık var, onuştan problema bu taraftan yok. Ne kadar biz kendimiz, artistlär, yaklaşêrız publikaya, publika taa o kadar da yakın olêr bizä. Onuştan da herbir eni türküm olunca, eni bir klipim mi, bir video layfım mı, bir şeylär bölä oluncasına, bölä bir fikirim olunca da, ani bän, saygılı dostlar, evä giderim bölä kanatlı, sevgili kanatlarlan uçêrım evä, bunu da söleyincä, genä var bir kolaylık paylaşmaa kendi sesleyicilerinnän. Onuştan bu problema diil. Evä geldiylän, herzaman kaç kerä dä dönmeyäsin geeri, kaç kerä dä gelmeyäsin. Bencä, ani bu yolcazlar, bu putekalar, onnar küçüklüündän nasıl kaldılar aklında, ölä dä görünerlär. Makar ki diişiler kasaba, diişiler küülär, diişiler insan. Ama halizdän bu toprak, bu soluk, o kalêr o kadar, ne kadar kaldı aklında küçüklüündän, ölä mi? Onnar hepsi kaldılar benim canımda. O izlär, o adımnar, angılarını bän yaptım burada, Gagauziyamda, ilk adımnarı, angılarını bän yaptım Baurçu küüyündä. Çoyu biler, var kimsey bilmeer dä, ani bän ilk adımnarımı da yaradıcılık uurumda yaptım kendi ana topraamda, kendi sevgili ana küüyümdä, Baurçu küüyündä. Kim biler, kim bilmeer, genä dä bän sanêrım, ani şindi var eri sölemää, ani bän ilk adımımı yaptım fevralin 14-ündä, sevgililerin günündä, o yıllar, 98-inci yılda büük konţertlär olardılar küüyümüzdä, Baurçu küüyündä. Da o zaman bän ilk sıra çıktım sţenaya. Büün dä çıkınca o sţenaya Baurçu küüyündä, o kıpımnar geçerlär benim canımdan. Onnarı annatmaa, sanêrım, ani yok nicä, sade kim geçti bu iştän, o var nicä beni annasın. Ama o küüdä o sokaklar, o aullar, o tokatlar, o eski evlär, onnar hepsi kaldılar benim içimdä. Onnar unudulmaz. Hiçbir zaman, neçinki o canımın hem yaşamanın bir parçacıı, angısı herzaman yaşayacek benim içimdä. Bu duygular doldurêr senin içini, elbetki, taa küçüktän şindiyä kadar da, sanêrım ki, ileriyä dooru da taa da çok olaceklar hem olêrlar. Yok nasıl unutmaa ne ana topraanı, ne ana köşecini. Onnar da hepsicii bulunêrlar bu temalar senin yaratmalarında, senin türkülerindä. Maasuz bölä yazêrsın, maasuz ölä dä götürersin büük sevgiylän kendi türkülerini. Onnar bana yardım vererlär. Kanat vererlär. Kanat vererlär, yardım vererlär, fikir vererlär, ideya vererlär. Ani te o kıpımnar, ani geçirdim bän küçüklüümdä, benim kısmetli küçüklüümdü, sora da te nelär, nelär oldu, nelär geçirildi, onnarı hepsini bän türküyä çevirdim. Ana topraam o kadar gözäl. Onuştan bendä çok patriotika temasında da türkülär var. Onuştan genä dä bän söleerim, bän kısmetli bir insanım, ani bän bir gagauzkayım, ani bän buradan, Gagauziyadanım. Neredä dä olsam, bän herzaman bunu söleerim, bölä güçlü kendimi duyêrım, gurur kendimi duyêrım, bän Gagauziyadanım. Onuştan bän kısmetliyim. Ko ölä olsun, herzaman da paylaşın bizimnän, nasıl da büün paylaştınız, var eni türkünüz, biz onu gözlettik, gördük sotsetilerdä, o peydalandı. Dooru, dooru. Türkünün istoriyasını, maanasını isteerim açıklayasınız. Siz söleersiniz rus dilindä türkü için, angısının adı «Я сильнее не любила», ne kadar gözäl, ne kadar bölä derin maanalı. O türkü girdi dokuzuncu albom toplumuna, angısının adı «Десять оттенков любви». Genä dä bakın, ne kadar sevgi için bendä türkülär. Albom toplumunun adı da bölä sevgi için. Neçin sanki? Neçinki sevgi o en önemli, ne var bu er üzündä. Angı tarafa da bakmayalım, angı tarafa da dönmeyelim, sevgi varkana yakındakı kişinä, kendi eşinä, kendi uşaklarına, ana topraana sevgi varkana, herbir iş ilerleer, yaşêêr hem dä olêr. Sevgi yokkana, orada hiçbir şey ilerlämeer. Onuştan bu türküdä biz genä dä göreriz, kırmızı çizgiylän bölä geçer sevgi teması «Я сильнее не любила». Albom toplumunda var 10 türkü, 11-inci türkü dä bir bonus gibi girdi. «Я из Гагаузии», benim bu patriotika temasından baalı türküm. Ama şindi söleyeräk bu türkü için isteerim söleyim, ani o türküyü yazdı Aleksandr Kurgan, Rusiyadan. O yazdı o türküyü dä «Я из Гагаузии». Neçin söleerim? Neçinki «Я из Гагаузии» o türküyü çoyu biler, onuştan bölä toplayabilsinnär, bir baalantı yapabilsinnär. O avtor bu türküyä, hem muzıka, hem lafları da o kurdu. Ses dä yazıldı orada, Rusiyada. Bitki yıllar bölä çalımını aldım da Rusiyada da buldum erlär, neredä sesimi yazêrım. Taa kolaylattım kendi yaradıcılık yolumu, deyecez. Onuştan «Я сильнее не любила», o türkü duudu orada, Rusiyada. Angısını bän paylaştım benim sesleyicilerimnän. Sesleyicilär notaladılar, onnar da sevdilär. Buna bän çok sevindim. Onuştan o türküyä benim bu kollegamlan, dostumlan düşündük da çektik bir video layf, angısını var kolaylık görelim. Da bölä taa duyguylan dolduralım kendi canımızı. Söleerim, ani evä gelincä bän herzaman savaşêrım bölä bir şeylär brakmaa, bir videomu çekmää, bir türkümü yazmaa, bir programamı yazmaa. Ani evä gelincä burada evdä, topraamda, sansın bölä taa da gözäl hepsicii olêr. Onuştan çekildi bir video layf bu türküyä. Çektik onu Taraklı kasabasında. Orada ölä gözäl er vardı, onuştan ayırdık orasını, angısını göreriz video layfta. Buyurun, siiredin, sevinin, sevin biri-birinizi, neçinki taa bir kerä söleerim, ani sevgi o en önemli bizim yaşamamızda. Haydi bakalım türküyü, sora da ilerledecez bizim konuşmamızı. Haydi bakalım. Для тебя дышу только, для тебя живу больно. Если сделала больно, Gözäl oldu, Lüdmila. Kutlêêrım seni taa bir türküylän, taa bir yaratmaylan, kutlêêrım bütün komandayı. Çünkü varkana komanda, varkana bölä açık duygular, annamak, annaşmak, ozaman gözäl çıkışlar da olêr, nasıl da herzamanki gibi. Dooru, saa ol. Saa ol. Şindi geldin kısa vakıda, geldin evä, ama bän bilerim, ani senin listindä ölä plana-plana var, saat-saat, даже minut ta yazılı. Nelär taa plana kurdun, nelär yapacan, nelär taa beklemää Lüdmila Tukandan bu kısa zamannardan? Evä biri gelerim, herzaman, dooru sölediniz, bölä kısa vakıda, ama kısa vakıtta da çok işlär etiştirerim. Gelincä dolu bölä, hem şıralı. Dooru, gelincä bölä çok var günnerim, bölä hepsicii yazılı minut-minut. Neçinki burada sizdä Gagauziyada, bizdä burada Gagauziyada var kolaylık çıkmaa konţertlara. Bän pay alacam, beni teklif ettilär, buna çok sevinerim. Gözäl yortular sizdä burada çok geçerlär. Onuştan evä gelincä bän savaşêrım pay almaa yortularda, pay almaa bölä televideniye sizä düşmää, radioya düşmää, hepsinnän dostlarımnan, kolegalarımnan buluşmaa. Hepsini etiştirerim. Bän orada, Rusiyada evdä aylämnän birliktä geçirdim Eni yıl yortularını. Bölä adetä görä hepsinnän buluştuk, kumilärlän dä geçirdik hepsi yortuları, nicä lääzım olsun. Ondan sora deerim, siz beni prost edin, şindi vakıt gitmää öbür evimizä. Neçinki Gagauziyada da benim canım parçacıı, bän orada da var benim kendi niyetlerim, kendi işlerim. Burada geldiynän bän savaşêrım bölä kısa vakıtta, ama çok işlär yapmaa. Neredä bekleerlär seni, senin sevgililerin, çok, çok saa olun. Seni çok sever gagauz halkı, sanêrım ki bunu duyêrsın, bilersin. Duyêrım. Onu yok nicä duymamaa, neçinki o sıcaklık hem dä sevgi, onu olmaz bölä yapmaa diil aalizdän. Sade aalizdän sevdiynän onu var nicä duymaa, hem dä bölä biri-birinä onu vermää. Onuştan sevinerim, ani bölä kısa vakıtta da şindi genä bän pay alacam konţertlarda, bölä eni türkülär yazêrım şindi. Bu da bir intriga gibi olsun. Studiyada bekleerlär seni. Bilerim, ani yazılacek eni türkülär. Onnar da sanêrım ki olaceklar kim nesoy gözäl yortulara. Bilerim, ani sän beenersin sevindirmää, bölä gözäl başışlar yapmaa bizä, gagauzlara, karılara mı, adamnara mı, hepsinä. Bulêrsın ölä momentä, maasuz bu momentta lääzım bu türkücük ötsün. Dooru, bän bitki vakıtlar bölä aldım kendimä bir yolcaaz, ani savaşmaa türküleri baalatmaa yortularlan, nesoy olsun bölä maanalı türkülär. Onuştan şindi dä evä geldiynän yazıldı bölä bir türkü, angısı baaşlanılêr bir yortuya, ama angı yortuya sölämeyecäm, bölä bir intriga gibi kalsın. O olacek, tezdä olacek. Burada studiyada sansın kapular da başka türlü açılêrlar. Bölä sansın taa kolay işlemää dä. İsteerim söleyim, ani bu türküyü sesimi koydu Kostiylän Duşku birliktä barabar. O kadar talantlı bir çocuk. Neyä bän sevinerim, ani bizim Gagauziyamızda var bölä talantlı insannar, angılarınnan var nicä yazmaa eni türkülär, var avtorlar bizdä, gözäl, talantlı avtorlar var, angıları yazêrlar ölä derin maanalı şiirlär, türkülär, muzıka koyulêr. Ne kadar çok talantlı insannarlan da bän işledim. Şindi isteerim, canımdan geldi, isteerim sölemää, ani ne kadar bän çok saa ol isteerim sölemää İlya İliçä Filevä. Bilersiniz, onun türküleri büün dä yaşêêrlar. Yaşadêrım bän dä onnarı, ama insan yaşadêr onnarı. Dönecäm şindi bölä bir temaya. Moskvada biz, var ölä bir kolaylık, çok saa ol söleerim restoran Poseydona. Saa olsun onnar ki, hepsi, kim orada çalışêrlar. Neçinki o zor bir iş, tutmaa bölä bir restoran Moskvada, neredä toplanêr hepsi gagauzlar. Da te orada biz toplanınca birliktä gagauz türküleri öterlär. İlya İliç angılarını bana yazdı, aranjirovkalarını. Başka avtorlar için dä var sölemää. Onun için var nicä bir başka bir programa yazmaa da sade avtorlar için sölemää. Ama İlya İliç, o bizim ölä legendarnıy kompozitor, legendamız bizim. Çok, çok, çok anılmış da çok talantlı, mega talantlı bir adam. Onun için çok saa ol söleerim İlya İliç, hem hepsinä, te kiminnän birliktä işledik, Neçinki türkülär yaşêêrlar. Gagauz dilindä türküleri insan orada Moskvada işidincä, ne kadar da çok seviner. Onu da bän duyêrım, onu yok nicä duymamaa. İnsan onu sana geeri bölä bir gösterer, annadêr, verer o sıcaklıı. Onuştan te bölä. Şindi dä Kostiylän Duşku yazdık bir türküyü. Taa ötesini annadacam, açan türkü çıkacek taa derindän. Ama taa bir isteerim söleyim, ani avtor, angısı yazdı lafları bu türküyä, onunnan bän işleerim seftä. Onun şiirlerinä bendä taa türkü yoktu. Bu türkü olacek ilk türkü, angısını laflarını yazdı Galina Danajı. O yaşêêr Baurçu küüyündä. Benim küüyümdä, biz Baurçu küüyündän ikimiz dä. Nasıl şanslı oldunuz. Şanslıyım, dooru, dooru. Baurçu küüyündä. Çünkü deerlär, toprak çekärmiş. Dooru, dooru, toprak çeker, bunun için hiç laf ta yok, dooru. Onuştan te bölä oldu, ani Galä yazabildi bölä gözäl laflar. Muzıkayı da koydu Kosti Duşku, sesimi yazdım, ama türkü olacek birazdan taa sora. Türkü çıkınca taa derindän annadacez, nesoy oldu, kim ideyayı kurdu, kimä baaşlanêr türkü, onnarı sora lafedecez, açan türkü olacek. İntriga var, bekleyecez. Sanêrım, ani kısa zamannarda türkü olacek, ötecek GRT kanalında hem dä radiomuzda. Elbet, bän sizinnän paylaşacam. İlk kiminnän paylaşêrım, o sizinnän. Çok saa olun. Onuştan sade ilerlesin yaşamamız, usluluk olsun er üzündä. O şindi o kadar çok önemli bizä deyni, hepsimizä, insannara deyni. Olsun sade bu işlär hepsicii, saalık olunca, öbür işlär hepsi yavaş-yavaş, adım-adım, hepsi olêr, hepsi kendi erinä koyulêr. Gözäl. Dediniz, Poseydon restoran, çok kerä işideriz, ani orada maasuz gagauzlar toplanêrlar, orada maasuz geçiriler bizim yortularımız, adetlerimiz, konţertlär geçiriler, buluşmaklar gözäl olêr. Onnarın, restoranın saabileri gagauzlar mı? İsteerim biraz hep açıklayasınız, çünkü Poseydonu işittik, ama kim o, kim saabi, isteerim bunu da annamaa. Teklif edelim sizi Poseydona, geläsiniz, göräsiniz, kendiniz bir kerä onu duyasınız. Neçinki bölä lafla annadınca genä dä o başka, ama açan kendin gelersin, duyêrsın, o atmosferayı görersin, o sıcaklıı geçirersin, ozaman genä dä başka. İsteerim söleyim, ani kim orada saabi, o insan da Baurçu küüyündän. Ne kadar Baurçu küüyündän insannar gitmişlär, ama bulmuşlar kendilerini, kendi zanaatını, hem dä orada aşırıda toplêêrlar gagauzları. Gagauzları, dooru, dooru. Bir büük toplama. Biz ondan bölä paralel klaslardaydık, Alöna. Onnar hepsi bölä birliktä, kızkardaş, kardaş, kocasınnan bilä, onnar karılarınnan bilä bütün kuvedini koyêrlar da işleerlär, bizi gagauzları orada karşılêêrlar. İnsannar, gagauzlar düünneri dä yapêrlar, başka kumatriyaları da geçirerlär, bölä duuma günnerini dä yapêrlar insannar. Bän buna çok sevinerim, hem dä bölä laf sırası söleerim: Poseydon наш второй дом. İkinci evimiz, valla, oraya gidincä, görüncä biri-birimizä sevineriz. Bän kendi adımdan söleerim, ama bän çok sevinerim, ani büün var orada ölä bir kolaylık, onuştan söleerim, saalıkları olsun da öteyä dooru ilerletsinnär kendi işini. Gagauzları birleştirsinnär da insan annasın, ani halk var, neredä insan gitmesin, herzaman var nasıl buluşmaa, birär filcan şarap mı, birär çay mı içmää, adetä görä şarap. Da sanêrım ki, imekleri dä hazırlêêr, yapêrlar gagauzların imeklerini. Dooru, gagauz imeklerini dä yapêrlar. Bu çok interes bir iş, hem dä çok sevindirer bu iş, ani gagauz imekleri orada hepsi geçerlär. Kıyırmaları da, kabaklıları da çok gözäl bölä, sora yapêrlar kaurmayı da. Ne geçer gagauzlarda, orada hepsi onnar var. Onuştan bän çok sevinerim buna. Sade ilerletsinnär kendi işlerini da öteyä dooru bölä bizi, gagauzluyu, toplasınnar bir erä. Adetleri dä yaşadêrlar. O adetlär, angıları bizdä geçerlär, o günnerdä toplanêrız orada da buluşêrız. angısına bän çok sevinerim, neredä bän dä gagauz türkülerimi çalêrım. Çok gözäl, döndülär geeri bütün Gagauziyadan hepsi gagauzlara selämneri gönderin. Saa olun. Çünkü sanêrım ki, bilerim ki, çok önemli bu sıcaklığıylan paylaşmaa, da kabletsinnär halizdän bizim güneşli topraamızdan bu gözäl duyguları, bu selämneri. Saa olun. Saa olun, söleyecez. Lüdmila, bilerim, ani çok inancı bir insansın. İnanêrsın Allaha, bakêrsın bizim adetlerimizi, bizim tradiţiyalarımızı. Bilerim, ani buraya da geldin taa bir büük niyetlän. Bilerim, ani vaatiz ettin kumiciini. Oldu. Ne kadar adan bizä deyni, hristiannara, bu vaatizlik ön eri kaplêêr, önemli bir iş. Vaatiz etmää, hristian etmää uşak ne kadar sana deyni önemli, nuna olarak? O kadar çok şindi fikir var. Hepsini isteerim birdän bölä söleyim, ama bän söleyim bir laflan. Bizdä, hristiannarda, Allah olarsaydı ilk erdä, öbür işlär olaceklar kendi erindä. Dooru. Onuştan kaçınmak, diil dooru yaşamak, bölä öfkelenmäk, onnarı lääzım savaşalım, molitvanın yardımınnan bir tarafa koyalım da brakalım. Benim malimdä çok kumicik vardı. Bän buna çok mayıl olardım. Eni yıl gelincä, malimä gelärdi çok kumiciklär, hepsinä baaşış verärdi. O zaman bölä geçärdi. Şindi bölä geçer. Bölä büük masalar koyardı malim. Da benim o fikirimdä kaldıydı. Bän istärdim, bän evlenincä, benim aylem kendi olunca, bendä dä bölä olsun. Çok şükür Allaha. Bendä dä bölä oldu. Bän bilmeerim, kaç kumi bendä var, ama bendä onnar çok var. Hepsinin saalıcakları olsun. Kumilerin anaları, bobaları saalıkta olsunnar. Da adetä görä, te nicä şindi yanvarın 7-sindä toplandık na Rojdestvo, genä ölä toplanalım Paskellädä. Bizdä onnar var diil bir para, onnar var bizdä çok. Ama kapular herzaman açık. Bän onnara çok sevinerim. Hem dä şindi Gagauziyaya geldim maasuz taa bir kumiciimi vaatiz etmää deyni. Vaatizlik, sölärdi büük karılar, malim dä ölä sölärdi, ani o islää bir işmiş. O bizi kurtaracıymış, ölä sölener. Bän sanêrım, ani islää yapmak er üzündä o en önemli. Prosto yapmak, köstek koymak, çok görmäk, onnar bizi iyerlär içimizdän. Onuştan onnarı brakalım bir tarafa da savaşalım öteyä dooru. İilik yapıp ta, uşacıkları vaatiz edip tä, sevinmää yaşamaya. Te benim dä bölä oldu. Onuştan bän Allaha inanêrım. Sade Allahın yardımınnan her şey olêr. İstärseydin, istä Allahtan. O sana açacek o kapuları, angıları sana lääzım açılsın. Ko ölä dä olsun. Allahın yardımınnan hepsi işlär dä olsunnar. İnsan da mutlu olsun Allaha, mutlu olsun, ani biz yaşêêrız raatlıkta. Dooru. Ko ölä olsun herbir devlettä, bütün dünnedä. Lüdmila, yok nicä sormayım, sän herzaman sţenaya çıkarkana, nasıl halizdän büük artist, herzaman bir küücezdä mi olasın, bir büük kasabada mı, bir küçük mü yortuda, bir küçük mü buluşta, bir büük mü buluşta, sän herzaman, senin süretin, nu, super, nasıl söleyim. Ani giimnerin dä başka-başka, tipin, götürersin kendini üüsek uurda. Gerçektän artist ölä lääzım olsun. Bekim herzaman hepsindä ölä olamêêr. Sendä bu hep ön eri kaplêêr, ön erdä durêr. Nasıl olêr, kim yardımcı olêr, nasıl bu olêr? Rus dilindä ölä söleerlär: встречают по одёжке, sora уже провожают по уму. Onuştan artist lääzım sţenada olsun bölä ilk bakışta baktıynan görünsün, ani o kırnacık, gözäl giimli, paküstü, hem dä bana deyni, nicä gagauz kızı olarak, önemli, ani bölä bir ornament olsun, neredä görüner, ani bän Gagauziyadanım. Onuştan taa ilk adımnarı yaparkana, benim bölä içimdän gelän te o ses mi, duygu mu, bilmeerim, nesoy taa dooru söleyim. Taa o zamannardan beeri bän savaşêrım benim hepsi rubalarımda olsun bölä bir gagauz ornamenti. Neçinki patriotika türküsünü çıkınca, çalınca lääzım görünsün, ani o gagauz kızı. Bän gagauzum, dooru. Şindi göreriz, ani bän bölä bir eni bir süretlän, bölä bir ornamenti göreriz onda da. Çok gözäl. İsteerim söleyim, ani onu bana... Kimdän acaba? Buradan genä Gagauziyadan Lidiya Todiyeva, Lidiya İvanovna, çok saa ol ona söleerim. Elleri altın keser, valla. Pek gözäl rubalar, pek kırnak diker. Hem dä kafasında var büük ideyalar o insanın. Kolay işlemää ölä insannarlan. Bän sade bölä brakêrım ona bir istediimi, söleerim, ani isteerim bölä bir şey olsun. Bän Moskvadan gidip gelincä benim rubalarım hazır. Bu sevindirer. Gerçektän çok sevindirer. Ama bölä taa derindän lafettiynän isteerim söleyim, ani yardımcı olêr birkaç insan, diil sade ani te bän kendim düşüneyim da ona görä, o fikirä görä yapayım o rubaları. Yardım olêr Maşa bratan bana. Maşa bratan var çok bölä annaması bu iştän. Ondan da siz ilk soruşu sordunuz bana, naşı sizä deyni o dostluk. Te Mariya bratannan da dost ederiz çok yıllar artık. O portretçi. Portretçi, dooru, Çadır kasabasından portretçi, talantlı insan. Neçin bän söleerim, ani Gagauziyada çok var talantlı. Bu sevindirer, çok sevindirer. Onnarlan birliktä var nicä çok işlär yapmaa. A bendä bölä çok ideya, çok haves. Bän isteerim onu da, isteerim bunu da. Neçinki yaşamak şindi varkana, şindi lääzım bir şeylär brakmaa er üzündä. Mariya bratan da yardımcı olêr, Lidiya Todiyeva diker, bana benim eşim bu taraftan çok yardım eder. Çok laf yok, sade bölä islää, gözäl, islää. Deyni nicä lääzım olsun. Kızlarım, onnar da bana bu taraftan yardımcı olêr. Neçinki büük kızım artık 22 yaşında, ama biz onunnan nicä iki kumayız. Onuştan bana bu taraftan kolay. Bän sade giyerim, sorêrım. Ama gençlerin bakışı çok önemli, çünkü onnar deerlär, ana, bölä mi, bölä mi bu ruba seni taa genç gösterer, ya da bu birazcık sana birkaç yıl taa verer. Ama herzaman artist, hepsimiz biz bakêrız biraz taa genç göstermää rubaları da maasuz ölä olsunnar, ani vakıda görä, ölä mi? Vakıda görä, dooru. Onuştan bana bu taraftan kolay, benim yardımcılarım var. Genä kısmetliysiniz. Genä kısmetliyim, genä kısmetliyim. Çok şükür Allaha, çok genä kısmetliyim, neçinki büün bän genä sizinnän birliktäyim. Biz dä kısmetliyiz gerçektän. Çünkü deerim, tabii ki, ani var baalantılarımız, var bu sıcaklık aramızda. Ölä dä olsun herzaman. Lüdmila, çok yıl sţenadaysınız. 20-dän zeedä. Dooru, dooru. 1998-inci yıldan beeri. Bravo. Ölä döndüük ana geeri, ölä sanêrım ki düşünersiniz, getirdersiniz aklınıza ilk adımnarınızı, ilk türküleri. Te o kızçaazlan buluşaydınız ya da buluşarsınız. Ne söleyeceniz o kızçaaza? Oy. Ölä gözäl bir soruş sordunuz. Olsa yılları geeri çevirmää, olsa buluşayım o Lüda Tukannan, söleyecäm: te nicä gittin o yaşamaktan, hep ölä dä git. Neçinki olêr ölä minutlar, saatlar, bän sanêrım, ani dooru yoldan gitmedim. Deerim, artık brakacam hepsini, yaratma yolunu brakacam. Dostlarınızı sordunuz mu? Siiredicileri, sesleyicileri sordunuz mu? Sanêrım, kimsey izin vermeyecek. Sora, dooru sölediniz, ani izin vermeyeceklär. Bölä bir fikir gelincä, sora bir-iki gündän sora açêrım ya da o minuta açınca bölä bir sotsetimi, bulêrım bir komentariy, ani çok severiz sizin türkülerinizi, sizin türkülerinizin yardımınızdan biz ısıdêrız canımızı, ya da bölä bir sıcak bir laf işidincä, bän genä dä annêêrım, ani bän gitmişim dooru yoldan. O kadar ki sanêrım, ani lääzım da olayım biraz taa korkuyu brakayım bir tarafa. Bölä taa smelaya, taa bölä, taa güçlü olayım. Ama bu gagauzkan tipi. Sakınarak bir insansınız herzaman. Bän deerim, ani Lüdmila скромность номер один. Rusça söleyecäm, ama bu sendä var. Ama gerçektän dä sän açıksın, cana yakınsın, sevgiliysin, ko ölä dä olsun herzaman. Bän sevinerim, ani gitmişim o yoldan, neçinki büün buluşunca insannarlan, açan söleerlär: Lüda, hadi çal o türkünü, hadi çal bu türkünü. Ne lääzım taa? O ısıdêr benim canımı, onuştan bän sevinerim buna. Kısmetliyim, genä mi söleyecez bölä? Çok kısmetliyim. Onuştan o kişi zada bän dä dönsäm geeri, ölä söleyecäm, ani lääzım da birazcık taa güçlü olmaa, korkmamaa açmaa taa zeedä kapuları, bekim olaceydı taa hızlı çıkaceydım profesional uuruna. Ama genä dä o yolu lääzım da bän geçeyim kendim, yavaş-yavaş, adım-adım. O oldu, te nicä lääzım da olsun. Onuştan sade ileri dooru, ne kadar var kuvet, ne kadar var saalık, ne kadar var kolaylık, ileri dooru da durgunmak yok. Gözäl oldu, hem dä gözäl olêr, ko ölä dä olsun ileriyä dooru, Allah yardımcı olsun sizä. Saa olun, saa olun. Gagauziya, gagauz halkına Lüda Tukandan, Lüdmila Tukandan gözäl adamaklar bu gözäl sabaa vakıdında. Saygılı siiredicilär, saygılı, sevgili gagauzlar, sizi çok özleerim, bilin, ani herzaman Gagauziya benim canımda. Bu sıcak sabaa hep herkezinizä dileerim ii günnär, saalıkta olunuz, ayakta olunuz, biri-birinizi seviniz, unutmayınız, ani sevgi o en önemli, ne var bu dünnedä. Ama herbir iş olêr sade Allahın yardımınnan. Allah olduunnan dooru erdä, ilk erdä, öbür işleriniz hepsicii yavaş-yavaş, adım-adım, hepsicii olacek. Sade ileri dooru. Yaşasın Gagauziya! Gagauziyanın kızı, Gagauziyanın şanlı artisti Lüdmila Tukan bizimnän bu sabaa vakıdını geçirdi. Saa olasınız, saygılı siiredicilär, bizimnän birliktäydiniz. Dedemä, halkıma, dilimä, Bucaama küçüktän baalıyım, bu paalı topraama. Hep mayıl gözüm benim, sevgi dolu sözlerim, hepsi bu benim memleketim. Hep mayıl gözüm benim, sevgi dolu üreem, hepsi bu benim memleketim. Topraamın gözellii bir kader bana çizdi. İnandım göklerä, bu şapklı yıldızlara, halkımın türküleri kuveti bana verdi. Gagauziya memleketim. Topraamın gözellii bir kader bana çizdi. İnandım göklerä, bu şapklı yıldızlara, halkımın türküleri kuveti bana verdi. Gagauziya memleketim. Orhon taşında yazı, çırtmanın pak avası, uzak yollardan geeri evä çaarêr beni. Ne gözäl adetlerin hoşlanêr sızlar için, hepsi bu benim memleketim. Ne gözäl adetlerin hoşlanêr, yanêr için, hepsi bu benim memleketim. Topraamın gözellii bir kader bana çizdi. İnandım göklerä, bu şapklı yıldızlara.